Nad on tavalised poisid, kes elavad ebatavalist elu. Kristopher sündis esimesena 18 aastat tagasi, 1. detsembril. Sündis natuke varem, kui oleks pidanud sündima. Sündis 1. detsembril. Ja ma tegelikult läksin haiglasse korralisse kontrolli 31. november. Ja 1. detsembri õhtul helistasin Rihale, et sul on poeg. Riha küsis, nii vara või? No, ega ta väga kärarikas ei olnud, aga ta oli niisugune paks pontsakas poiss. Ümmargune. nagu ja jobu. Riha vaatas teda esimest korda, ütles, ta on jõehobu. Ja oligi, ta oli selline pontsakas ja trullakas ja väidetavalt täpselt samasugune nagu Riha olevat olnud kitana. Ja kui ta väga väike oli, siis üldse hakkas asi peale sellest, et ta oli haige. Kristopher hästi tihti hakkas nagu haigeks jääma, siis tekis mingi kahtlus, et Kersti muretas, et mis tal viga on, et miks ta nii tihti haigeks jääb. 2001 augustis me olime jälle haiglas, nagu ikka. Ja siis äkki arstid tulid. Hästi palju tuli valgetes kettites inimesi mulle palatisse ja Kristopher magas niimoodi sinna õla peal. Ja ühel hetkel ma tundsin, et ma ei saa mitte midagi aru, mida nad räägivad, et raske haigus. Ma mõtlesin sellel hetkel ainult ühte, et Kristopheri üles ei ajaks. Ja ega mul see esimene kord ei jõudnudki kohale. Reole täpselt samamoodi vist, et... No. Mul ei ju siia vani kohale. Ja siis, mis siis nagu lõpuks sellest välja koorus, et selline haigus, millest poolt keegi kuulnudki enne, et mitte selline tavapärane, siis mõtlesin, mis asja, et ei ole, et ei ole võimalik, et mingi jama, et see on mingi eksitus. Ja siis, kui see Kersti selle diagnoosi ütles, siis ma otsisin internetist ja siis kui ma sealt teada sain, siis ma sain iga täieliku šoki. Vanaisa oli see, kes ütles, et noh, et kuule, et see poiss ei kuule, sest no ta oli seljaga meie poole ja vanaisa midagi ütles ja ta nagu ei reageerinud. Kuulmine hakkas kaduma kusagil pooledest aastaselt. Ühel hetkel lihtsalt saime aru, et ta ei kuule. Noh, eks Kersti ja Riho vist olid ka tähele pannud ja siis, noh, kuna nad käisid juba Tallinnas arstide juures, no ja siis tuligi välja, et jah, et kuul, mis langus on. Algus oligi niimoodi, et öeldi, et kuskile kollektiivi ei tohi minna, rahvasekka ei tohi minna, et ainult piltikult kodus. Öeldes kodus, nelja seina vahel. Palli sees on ju. Ja. Kellegi käib kokku puutud ei tohi, iga haigus jääb külge ja iga haigus on ohtlik ja nii edasi, et noh, tegelikkuses on teistmoodi see asi kujunenud. Et... Tegelikkuses on see asi kujunenud niimoodi, et kohe algas asendusravi oktagaamiga. Alguses me käisime iga 5-6 nädala tagant tilgutite all Kristopheriga. Ma pean tõesti ütlema, et ta oli ikka suht vähe, oli pärast seda haide, kui ta hakkas ravi saama. Siis selgus, et Kersti ootab teist last, mis oli ka väga vahva uudis. Ja Robin sündis oodatust varem. Robin sündis aasta 4 kuud hiljem, siis kui saime teada selle täpse diagnoosi. Ehk et XLA, ehk X-liiteline agammaglobulinemia. Siis oli vaja teada saada, kes minul kõhus on. Kas on poiss või on tüdruk. Ja mult võeti lootevee analüüs.
ja oli teada, et ta on poiss. No, siis oli meil kaks varianti. Kas nii või nii. Aga Riha ütles need sõnad, et saame ühega käidud, saame kahega ka käidud. Et need poisid olid ju väga oodatud ja väga tahetud ju meie ellu. On siia maal. Robin on selline hästi rõõmsameelne ja sõike särav. Kristopher on selline tõsisem. Et, noh, võib öelda, et Kristopher on nagu isasse, et Riho on tõsisem. Ja Robin on emasse, et sõike lõbus on. Üks on emasse, teine minusse. On, jah. Ja. Ja sellega leppisime kokku, et me suhtleme nendega nii nagu tervete lastega, et ei hakka haletsema või midagi, et püüdsime niimoodi ikkagi. Kokkutus oli ikka niimoodi, et käisid Tallinnas lasteaias. Elusmeel viisime ja reedel tõime. Jah. Tegelikult see murdis ka südame ära, et nii väiksed lapsed nagu ära viia nii varakult kodust on ju. Kui räägitakse laste traumadest, siis see on ikka tohutu trauma. Et nad ikka tihti jäid nuttes maha ja... Emana sa tahad, et lapsed oleks ikka sinu juures? Isana ka. Nüüd on juba lihtsam, nad on sellega harjunud ja nad on juba suuremad ja... Nüüd on kuidagi kõik nagu isenesest mõistetav ja loogiline juba, et nad on juba suured poisid. See ei tee neist nagu sõprade jaoks nõrgemaid inimesi on ja vastupidi, et sõbrad väga hoiavad, et teinekord me oleme haiglas pikalt, siis hästi tore on, sõbrad tulevad haiglasse külla ja keegi lapsevanem kirjutab, et küsib, et näed, me oleme Tartus, et kas teil on midagi vaja ja kui me käisime kopsukliinikus, läksime sellesse ühte konsiiliumisse, siis poisid ju küpsetasid Kristopherile pannkooke. Et see oli, see tegi südame soojaks. No jah, et eks siis sellega peab nagu elama, et ei maksa üle mõelda ja mida vähem mõtled ja seda kergem endal on. Vahest on nii, et hakkad mõtlema poiste peale, siis see on raske. Siis keelad mõtlemise sellel. See haigus ei oma kontrolli meie üle. Meie kontrollime seda. Meie alistame selle.